Hello guys, singenok tini nai tongri ang mo camera bojaga setup khainai narok nuknai. Ike mo camera na ang tini setup khainai. Ike narok nai tongri sayakari paithak ratui. Mo hangkai GoPro Ultra 4K HD camera. Hangkai mo ni quality picture quality motamoti kaham. Hangkai mo na tini ang personally babe kaisa jaga setup kabnai. Hangkai narok nukmo mo on tongiko. Hangkai mo o jaga o memory card already yang oi ko o jaga o memory card kina saito rijak abong 16 GB pura 24 ঘন্টা mo powerful battery cholinai tei memory bo 24 ঘন্টা ni bagai record nai 24 ঘন্টা record mo pore next day o tesa thangai refresh khlaiya ko oi charge battery paltogoi te 24 ঘন্টা kabunai ama haikai ang setup khai cholinai ganai tumi lok sekari an channel no guys norok saima kana ang tini borok phai sokojak guys sini hanya hai tini bagano phai sokai firka borok kaisa belai pati mung hamya ngi thangka aboni baga ang tini norok no phunung nai naibedi komo hongkai rabat ekdom kotoma tongmani hi diriksa tansoi klang thaka lama kinani je mora bat ekdom kotoma hom tongmani hi dirik tansoi sika boyak theta boyak yak selek buni kahano naimi aro khaibe kana sidi rabat kotoma kai mo ekdom yang tansoi sika se kotoma rabat tongmani kai mo rabat phangsa ni dam khibui oro bagan khaiye tongmani te baba hika tanjak tongono nang phunung nai kai lama kina ni koyekta tan suka kai kabang mano ama hikai hingke yang sato jara je bagan rai tongnai rok borok bo tan sujak mani rai tongma bagano tanjak mani pati mong hingke ama hai khlai tini tangai tanjak na nangkha abo todonto khaina bagai ang nokhor tongo anthani already camera tongo obono ang tini kaisa personality babe aro huye yang 24 hours ni bagai ang o jaga record khlainai te kaisa haino haimo bo tanjak kotoma noro nukuna hingke mo asuk na si kotor jotono asuk mo hai rabat kotor tongmani mani oro koyekta ama hikai tankha kanadi musuk toto tongmani ma rabat no tan sojak nadi ge o jaga ang tini ama hikai o jaga ang koyekta ama hai camera no tini ang 24 ঘন্টা por ang bono refresh khlaiye ang already o jaga o active toninai hingkai koyekta chagui hingke abo buiton nukla ang hui bolongo ati khai chaklangnai mongkai full HD camera 4K HD camera mo jesa hasal ni phano bono zoom khlaiye jeng ekdom clear babe borok siniwi mano hingke mo hingkai night facility bo tongo bo horobo bo record nai hingke norok jodi o jagani mangpili ni bisingtwi jodi sikok to hinmaya mo actually mo duskriti sikok hingke abo sikok no hanya himaya mani khokmani abo bo kwringi khogui mano abono chwng phunchaya himaya but o jaga je kaisa borok ni sompoti no khoti khaimani abo belai no abo kaisa attack khini mano hingke kuno oro walai sulai bo kwrwi kuno kebo bai kok banglaijak bo kwrwi amo haini bisingtwi phano o jaga o omo hai patimung tangui wngkha abono ang tiklai mano gopon babe norok bai somobono ang o borok rok no ang romui manmani bising phano norok bai ang oro phunukjak yang wngkha mano karon kaisa bai kaisa no ang biro wngna muchungya obo sini na muchungo je oro o tangui omo hai wngkha tei bomo hai borok rok tong wng area o abo saimana bagui tini bolok norok nai tongni yakarui ang mo setup khaima no nang phunuklak bojaga thepainai koyekta jaga ang thepai klangnai hingke sudo mo simia te camera chiken jatongo abo phai tongo tak sokpainai hingke koyekta thepai klangnai mo hingkai haping kachar ni shipping mo tabuk phoran tonio saimia oro bodok tansojakmani logi morok sidano da khogui phui telang thamai no actually kaisa bai kaisa omo hai khlaiye sompoti nosto khlaimani abo belai do chaya klai
Tangi omo hai klaina nongni je sima tei comment kai sabai di tapurok bufurok actually omo hai situation rok belai hamya sini borok ngai Gena rong nugui mankana ni ugologo shipping sing khawaya koi line khaitoni jak oro simia ayang side ogo tongo shipping line khe omo hai khajak mo jokhon te rawi kiyorong phoru sing boi telangnai shipping gai rabat to onek koto koto no ongjak tongmani phiaba oro koyekjon duskriti bo jaga ni borok rok phaika saimalia o jaga amo hai borok sitra tong area o nugya tobo koyekta robot tansui kalangjak mani tei belai no dukhojonok hingke o jaga simia oro gana o rai tongnai khoroksa sini takungni bini bo haino hai rai tongma rok bono 6-7 ta tanai beleng tui ori kalangkha hinui khwnao hingke obo tangui wngkha abono tui ang tini koyekta camera setup khe kalangna hinui faimani hingke o jaga tui sabo lai bupti hai borok lai tei abo attack khainai jat borok bomo sabo oro bo bagano bo somoyo hap tei oro bibini rokomo bagan ni tui ang camera ni bisingtwi ang romna bagui chatongnai hingke norok chayakari naitongkha hingke ba nugui fano mano hingke haino hai oro agibo huk khlaifru rok bo huk khlaiya temo pore haping ni abo haping ni o jaga moso nini phantok bibini rokom phosolok tongmani bo chwng manthokya wngui bo tongo hingke samo bono borok da omo hai rok khaika naki thangti phaitui na sabo khaika abo to chwng tabuk romui manya hingke norok camera ni bisingtwi ang norokno phunuknani samo bono ang phunukya wngui mano tangi hingka personal bepar kebo bai ang video rwna muchungya hingke norok nukha tini omo hai situation wngui thangmani abo belai hamya hingke finally camera setup khaibai mani yagola nogo kipilani chengkha kai norok jodi norokno phunuk mankha ang phunuknai hingke haifano ang omo hai system ni video rokno ang norokno phunukna muchungya tangui hima abo personally matter hingke ang kebo bai walai sulai tei buini nojor o hamya wngna muchungya haini bagui hingke tini bagui aswngno video hingke norok nugui mannai next video rogo tebo kwtal kwtal video no tui ang norokno phunukna chai tongnai hambai.